үткәндәрем, әкият китабына рәхим итегез. Әллә әкият китабы тирәләй. Беркем дә йыелмаганмы? Ләкин апай, минем тамагым авырта. Ә минем баш. Ә минем күрә. Эш бына нимәлә икән? Дуҫтарым, мин һеҙгә нисек ярҙам итергә икәнен белдем. Йә, Латифа, Эмилия, Камила һәм Кәмилә, килегеҙ бында яҡынраҡ, йүгерегеҙ әле үткәндәрем. Уңайлы итеп ултырығыҙ. Ана шулай. Ҡыҙҙар, тымаулап торғанда, һалҡын тейҙереп температура менән ятҡанда, иң шәп ярҙамсы нимә икәнен беләһегеҙме? Дару инде. Укол. Төрлө витаминдар. Дөрөҫ, Камила, витаминдар. Бигерәк тә С витамины. Ә уны ҡайҙан алырға? Аптеканан инде. Дөрөҫ, Эмилия, аптеканан да алып була. Үҫкәндәрем, беҙҙең тәбиғәтебеҙҙә витаминға бай төрлө емеш-еләктәр, сәскәләр, үләндәр бихисап. Беҙ әйтеп киткән С витамины, мәҫәлән, ҡара ҡарағатта, гөлйемештә, ҡура еләгендә бар. Һыуытҡыста туңдырғас та ҡарағаттың витаминдары юғалмай. Ә бына ҡура еләге менән гөлйемеште киптергән килеш һаҡлаһаң, яҡшыраҡ икән. Сирләп киткәндә, был емештәрҙе ашаһаң, йә уларҙан компот ҡайнатып эсһәң, организмға һауығыуы еңелерәк була. Бөгөн мин һөйләйәсәк әкиәттәге ҡыҙыҡай да өләсәһен тәмле генә итеп дауалаған. Ләкин апай, баштан һөйлә. Һөйләйем, әлбиттә, Камила. Киттек серле әкиәт иленә сәйәхәткә. Һеҙҙең кеүек бер ҡыҙыҡай тураһында әкиәт. Бик күптән булған ди был хәл. Ҡара урман эсендә ейәнсәре менән бер әбей икеһе генә йәшәгән ди. Улар бер-береһен тыңлашып ҡына татыу ғүмер иткәндәр. Тик бер ваҡыт бәлә килгән. Ҡыҙҙың өләсәһе ауырып киткән ди. Оҙон ҡыш үтеп, матур йәй еткән. Әбей ҡуҙғала ла алмай ята икән. Өләсәһен бик һауыҡтырғыһы килгән был ҡыҙыҡайҙың. Тик бының өсөн нимә эшләргә кәрәклеген белмәгән ул. Яңы ғына өлгөргән ҡарағат менән сәй эсһәм, аяҡтарым әүәлгесә етеҙ йөрөй башлар ине лә бит. Ҡайҙа һуң, тип зарланған саҡтары ла булған әбейҙең. Ул үҙе тирә-яҡта дан тотҡан емеш йыусы булған икән элек. Ҡарағат үҫкән, ҡура еләге бешкән урындар алыҫ булған. Уның өсөн Шатантауҙың түбәһенә үк менергә кәрәк бит. Ә Шатантауҙың осо болоттарға алғашҡан ти. Ҡыҙ борсолған. Ҡарағатҡа барыр инем дә, юлын белмәйем. Аҙашырмын. Күк күкрәп ямғыр яуһа, йәшен атһа, нишләрмен? Әллә нисә тапҡыр барырға йыйынып, әллә нисә тапҡыр кире уйлаған ул. Айыу бүреләр осраһа, авау, ҡалай ҡурҡыныс. Шулай икеләнеп йөрөй торғас, хәтһеҙ ваҡыт үтеп киткән. Әбейҙең хәле бер дә яҡшырмаған ти. Ләкин өләсәһен һауыҡтырыу теләге ҡыҙҙа шул тиклем көслө булған. Бер көн иртүк ысыҡ тамсылары ҡояш нурҙарын күрмәҫ, урман ҡоштары йоҡонан уянмаҫ борон ул Шатантауға менеп киткән. Көртмәле ҡыуаҡтары эргәһенә еткәс, ҡыҙ эйелеп еләк ҡапҡан да артабан китмәксе булған. Тик ҡайһы яҡҡа китергә? Уң яҡҡа ҡараһа, убылып соҡор ҡарайып ята. Һул яҡта ҙур-ҙур таштар икән ти. Унда нисек менәһең? Берәйһе өҫтөңә килеп төшһә, ҡыҙҙың күҙ алдары ҡараңғыланып киткән. Әгәр соҡорҙа бүреләр, таш араһында айыуҙар йәшәһә? Юҡ, бармайым да ҡуям. Ҡыҙ ҡайтыр яҡҡа боролған да туҡтап ҡалған. Япраҡтарын елгә елберләтеп, соҡор эргәһендә аҡ ҡайын үҫеп ултыра икән. Уның янына барған да ҡыҙ былай тигән: Аҡ ҡайын,
Наҙлығайын, ҡара ҡарағат ҡайҙа үҫкәнен белмәйһеңме? Тип һораған ул. Өләсәйем ауырып китте. Ҡарағатлап сәй эсһә, әллә һауығыр микән? Дигән был ҡыҙыҡай. Алыҫ түгел инде, дигән аҡҡайын. Алыҫ түгел, тип шыбырлашҡандар уның япраҡтары. Ҡайтҡанда ошонан ҡайт, дигән аҡҡайын. Минең япраҡтарым шифалы, миндек яһап алырһың. Беҙ ҙә шифалы, тип бөгөлгәндәр мәтрүшкә баштары. Рәхмәт әйткән дә ҡыҙ һул яҡҡа киткән. Алып бөрлөгән ҡабайым тиһә, аяҡ аҫтынан ғына нескә билле һуҡмаҡ йүгерә икән. Ҡыҙ уға өндәшкән. Һуҡмаҡҡай, нескә билкәй, тигән ул. Ҡарағатлыҡҡа илтә торған юлды белмәйһеңме? Өләсәйем ауырып китте. Уға ҡарағатлап сәй эсерер инем. Юл үрҙәрәк. Теләһәң, мин һине унда үҙем алып барам. Ҡайтҡанда ла тау итәгенә үҙем оҙатырмын. Тик һуңға ҡалма, дигән был һуҡмаҡ. Ҡояш шатан түбәһе менән берҙәй булғас, ҡайтырға сыҡ. Ҡара уны, һуңлап ҡуйма. Һуҡмаҡ урман эсенә инеп юғалған. Ҡыҙ тау үренә табан киткән. Таштар араһынан юл ярып, ҡарағат ҡыуаҡтары үҫеп ултыра. Емештәре ауырлығынан улар ергә тиклем бөгөлгәндәр. Быны күргәс ҡыҙыҡай ҡыуанысынан ҡысҡырып, йырлап ебәрә. Мин ҡарағат йыямын, өләсәйгә бүләккә. Ҡарағат бик күп икән, айыу бүре юҡ икән. Бына ошондай тәмле генә өлгөргән ҡарағат менән ҡыҙыҡайҙың тырызы күҙ асып йомғансы тулған да ҡуйған. Йә, ҡыҙҙар, һыйланығыҙ. Йә, тәмләп ҡарағыҙ әле. Рәхмәт һиңә, матур ҡыҙ, дигәндәр ҡарағат ҡыуаҡтары. Юҡһа беҙ ҡара көҙгә тиклем турайып ултыра алмаҫ инек әле. Тәмлеме? Әсерәктерәйме? Таштардан үрмәләй ҡыҙ тағы ла бейегерәк менеп киткән. Хәҙер ул ҡурҡыуы тураһында бөтөнләй онотҡан. Күрә, ҡурай еләге ҡыуаҡтарында ал булып өлгөргән еләктәр йымылдай, ти. Бына шатлыҡ! Ә шатлыҡ менән йыр гел бергә йөрөй. Ҡыҙ тағы ла йырлап ебәргән. Ҡурай еләк йыям мин, өләсәйгә бүләккә. Бындай еләк күп икән, айыу бүре юҡ икән. Йә, ҡыҙҙар, ҡурай еләгендә тәмләп ҡарағыҙ. Үҙегеҙгә тағы ла нығыраҡ хәл килеп китер. Ә был ҡыҙыҡайҙың икенсе тырызы ла мөлдөрәмә тулған. Ашағыҙ, йә? Ҡыҙ күккә ҡарап алған. Әле ҡояш юғары икән. Ул шатантау менән тигеҙләшкәнсе, мин үҙем дә еләк ашап туям. Иң бешкәндәрен, иң ялтырҙарын ҡапҡан ул еләктәрҙең. Еләктәр тәмле, һутлы, бер дә ашап туйып булмай, ти. Бер ваҡыт ҡояш ҡайһы тәңгәлгә етте икән тип ҡараһа, унда ҡара болоттар. Ә ҡояш юҡ. Ҡыҙ шатантауҙың түбәһенә менгән дә аҫҡа ҡараған. Урман эсенән һуҡмаҡ йүгерә, ти. Бик араһа ла, ҡыҙ һуҡмаҡ артынан етешергә тырышҡан. Бергәләп киткәндәр. Шунда һуҡмаҡ уны сылтырап аҡҡан шишмә янына алып килгән. Шишмәгә ятып, һалҡын һыу эскәс, ҡыҙҙың бөтә арыуы ҡул менән һыпырып ташлаған кеүек булған. Күрәһең, шишмәнең дә һыуы шифалы булғандыр. Шунан былар аҡ ҡайын эргәһенә еткәндәр. Ҡыҙ ҡайын япраҡтарынан кескәй миндек яһаған. Уға мәтрүшкә сәскәләрен дә өҙөп ҡыҫтырған. Һуҡмаҡ уны ҡайтып еткәнсе оҙата килгән. Ҡайтҡас, был ҡыҙыҡай ҡыҙыу итеп мунса яҡҡан. Шунан өләсәһен һәйбәт итеп ҡайын миндеге менән сабындырған. Ҡарағатлап сәй эсергән. Әбейҙең сире ҡул менән һыпырып ташлаған кеүек булғандай. Һау-сәләмәт булып, әбей бик оҙаҡ йәшәгәндәй. Бына шулай, ҡыҙҙар.
Әкият тамам. Һеҙгә оҡшанымы? Әйе. Ҡыҙыҡай теләгенә иреште. Өләсәй шәбәйҙе. Шулай, Латифа. Еребеҙҙә үҫкән һәр бер еләк-емеш, үлән, ҡыяҡ, ағас, ҡыуаҡ файҙалы. Бары тик өйрәнергә һәм белеп тотонорға ғына кәрәк. Витаминдар ашағас, беҙгә рәхәт булып китте. Бик шәп, ҡыҙҙар. Тәмле генә итеп дауала була икән. Үәт ҡыҙыҡ. Тәмлекәс еләк-емештәр генә түгел, күңел күтәрерлек шәп әкиәте һауығырға ярҙам итә. Шулай бит, ҡыҙҙар? Шулай. Йә, бөгөнгә хушлашайыҡ инде. Йүгерегеҙ. Һау булығыҙ, үҫкәндәрем. Осрашҡанға тиклем, ҡыҙҙар, малайҙар.